tere , head Motoorse Rahutuse kuulajad , nagu meie viimatises saates lubatud sai või mis lubatud , vihjatud sai , et meil ei ole tänavu kavas ühtegi plaanilist saadet , aga üleplaanilised saated pole kunagi välistatud , siis olge lahked ja palun väga , siin te kuuletegi üht üleplaanilist erisaadet ja selleks on väga hea põhjus , sest meil on täna saates külaline , mina olen Toomas Vabamäe ja minu vestluspartneriks täna on Ragnar Veerus . Tervist minu poolt ka . Kes nüüd ei tea , kes on Ragnar Veerus , siis Ragnar Veerus võitis ühe võistluse , aga vot mis selle võistluse nimi nüüd on , see on maailma kõige suurem võistlus omal ajal , aga Ragnar , kas ise seletad ära , mis võistlus see täpselt oli ? ma võin seletada küll , põhimõtteliselt on tegemist kardi maailmakarikaga , nimelt siis nii-öelda rotaks klasside maailmakarikaga , nende idee ongi niisugune , et nad kutsuvad ise seda ja paljud ka tuttavad inimesed kutsuvad seda nagu kardiolümpiaks , et põhimõtteliselt tullakse kohale , mitte oma kartidega , koha pealt loositakse kardid , selleks on koostööd nii-öelda raamipartneritega ja Rotax siis annab kõigile ka omad mootorid ja siis ongi , tulevad kohale kõikide riikide kõige paremad ja selgitatakse siis nii-öelda kogu selle regiooni kõige parem . ehk siis noh , meie mõistes siis maailmakarikas nii-öelda . no ametlik nimi on sellel võistlusel inglise keeles Rotax Max Challenge Grand Finals ehk just. Võiks siis öelda Rotaxi sarjade maailma finaal või midagi sellist , et kõigi tõepoolest üle maailma kõigi Rotaxi sarjade parimad tulevad sinna siis kokku ja võistlevad omavahel . No eestlastele see võistlus , see finaalvõistlus on tegelikult aastate jooksul ju väga noh , Eesti suurust või õigemini väiksust arvestades on tegelikult väga hästi läinud , sina , kui ma nüüd õigesti arvutasin , peaksid olema kuues eestlasest võitja . Kuues eestlasest võita ja ise olin kuuendat korda kohal ka . No vot , see oli ka üks küsimusi , mida ma tahtsin küsida . mina olen vist käinud , ma ei mäleta , kas ka viis või kuus korda , nii et meil on tõsi küll sarnased näitajad juba . ja viimasest korrast on küll mõned aastad möödas , aga selle eest ma olen kolme eestlaste võitu näinud , nii et see ei ole ka paha tulemus . sina oled nüüd esimene nendest kuuest , kes on võitnud nii-öelda täiskasvanute klassis , TD2-s , mis on kõige võimsam Rotaxi klassi ülejäänud , neli võitu on tulnud juunioritest ja üks võit siis lausa mikrost ehk kõige väiksemast klassist . noh , sa oled praegu 23 juba , et see on kardisõitja jaoks , ütleme nii , et on päris soliidne iga juba . päris soliidne iga ja et miks eestlased varem ei ole sellest TD2-s läbi suutnud lüüa ? Raske öelda , ütleme niimoodi , et meil on olnud siin teatud lained Baltikumi sisesed , et noh , et kuna me ikkagi nagu Eesti on väga väike , et siis nagu tasub alati Baltikumi nagu mõistes vaadata seda ja ütleme , viimane tugev TD2 sats oli tõepoolest niisugune 2010, 2000 kuni ütleme 2013, 14, 15 äärmisel juhul . ja siis , kui see nagu sats ära lõpetas , siis seal oli , noh , seal oli leedukast oli meister , seal oli eestlane , oli 2011 aasta oli Georg Vann , oli ka TD2-ga poodiumil , seal oli üks lätlane , käis 2012 poodiumil ja ütleme , et see oli nagu selle satsi tugevad tulemused ja siis nii-öelda teine sats ongi meil olnud nüüd juba 2020+, et 2021 oli lätlane TD2-s poodiumil , oli kolmas ja nüüd sel aastal õnnestus mul ära võita , et selles mõttes on nagu aina tõusuteel praegu läheb jälle . No see , et sa Balti riigid teised ka sisse sõid , see oli jälle üks asi , milleni ma tahtsin jõuda , et tänavu ju noh , sina olid finaalis eestlastest , aga oli ka kolm lätlast , nii et tegelikult see ju näitab meie siin kohapealse T-sarjade , just nimelt mitte ühe ainsa sarja , vaid kohapealsete sarjade nii Eesti kui ka Balti sarja tugevust . Absoluutselt ja tegelikult ega mul ei olnud sel aastal endal nii-öelda kodumail väga suurt lööki , et ma olin Eesti kolmas ja pileti võitsin Leedust , kuigi sai sõidetud ka Nordicut , kus ma olen meister olnud ja sai nii-öelda noh , üldse noh , siin lähiregioonis on nagu varem võidetud palju , aga sel aastal nagu võita koha peal väga ei õnnestunudki , et õnnestus pilet Leedust saada ja selle pealt ma läksin nii-öelda maailma vallutama siis . No vot Eesti , jah , Eesti meistrivõistlustel või õigemini see ei olegi et ametlikult ei olegi ju meistrivõistlus , et on täna on Rotaxi , mis peetakse ka meistrivõistlus ja see oli mõned aastad tagasi veel teisiti . ja selge .
Eestis olid jälle lätlased kaks esimest, nii et noh, kuna need, see riistvara on ju igal pool maailmas on ühesugune ja võistlused on, käivad põhimõtteliselt ühte moodi, kordid on kõik ühesugused, reeglid peaksid ka olla ja sellest ühesugused, siis põhimõtteliselt võid oma varustuse selga võtta ja põrutada, noh, ma ei tea, minu pärast või Brasiiliasse, kuigi noh, lihtsam oleks muidugi sealt võtta see kord, et kõik peaks olema harjumuspärane. Ja et põhimõtteliselt ongi, et ega ei ole nagu seda erinevust, et lähed kohale, saad kardi ja on, töötab nagu kodus selles mõttes, et nüüd muidugi Rotax tõi väikese uuenduse ka, et järgmisest aastast on neil nii-öelda oma valatud silindrid, et nüüd nad nii-öelda enam sisse ei osta neid ja siis saime ka esmakordselt proovida neid, aga noh, suurt vahet ei ole, ütleme eks, et nii-öelda häälelised vahet treenitud kõrvadel olid, aga reaalsuses tegelikult ei ole nagu suurt vahet. Ja ma tahtsin just selle mootorite loosimise kohta, võt, raamid ja mootorid loositakse, seal on põhimõtteliselt on siis nagu valmis pandud igale sõitele, no, kes tahavad vaadata, pildid on Rotaxi saitedel, kuidas kõik need 400 karti umbes eri klasside, 400 karti on ühes rivis, see on muljetavaldav pilt ja kuna ma fotograafina olen ise käinud ka nendel võistlustel, siis see on niisugune pilt, mida kõik fotograafid tahavad hirmsti saada ja hirmsti pingutatakse selle nimel. Aga kui raamidega ei ole nagu erilist probleemi olnud, siis alati on nagu küsimus olnud see, et kui võrdsed need mootorid siis ikkagi on, mis seal välja loositakse? See on järjekordselt väga keeruline öelda selles mõttes, et muidugi mootorid on alati mootoritel mingid vahed. Et Rotax on, mina ütleks, keskmiselt vägagi võrdne, eriti just TD2-s, sellepärast, et kui ka noh, nii-öelda paljudes muudes klassides on see küsimus, et kas mootor töötab natuke teisest diapasoonis või, siis TD2-l on ikkagi kaks käiku ja põhimõtteliselt on noh, see nagu andestab nii-öelda ka mootori tööl, kui tal on natuke vähem lõppu või natuke rohkem algust või noh, sellised nii-öelda pisinuansid. Ja selle arvelt ma ütleks, et TD2 on nagu päris heas seisus, aga teisest küljest öeldakse, et näiteks mikromaksi, minimaksi on nagu keeruline tööle saada, sellepärast, et seal just need siuksed väiksed nüansid mõjutavad hästi palju seda elu. Et jah, ta on tihe ja ta ei ole kunagi sama, aga ta on suhteliselt sarnane, ma arvan, et Rotax on sellele nagu päris hea sammu lähemale teinud võrreldes paljude muude sarjadega. No kui sa nüüd rääkisid siin, et kõrvaga on kuulda erinevus, et noh, tunde järgi sinu enda mootoritega. Enda mootoritega täiesti võrdväärne selles mõttes, et noh, kindlasti ütleme, et seal ei ole kunagi, kuna otse poe mootorid, siis põhimõtteliselt ei ole nad ilmselt nii-öelda TD2 paremikus, kui ma saan sealt mootori. Et kui ma näiteks enda omadega võrdlen, mis võiks olla ka Euroopas nagu mingi kategooriaga mootorid, siis suure tõenäosusega need on natuke kiiremad. Aga noh, see on jälle nii pisinüants ja kes selle välja sõidab, ütleme, et need venad, kes on seal kohaval, need sõidavad välja, aga ütleme, et annad näiteks nii-öelda ka juba näiteks mitte Eesti meistritele nii-öelda. No, et Eesti 4.-5. mootorit, siis kas see sõidetakse välja, et see on juba väga hea, no, suur küsimus. Rahmide koha pealt ikkagi, tänavu sõideti TD2 oli Pireliga. Ja, sina on viimastel aastatel oled siin Baltikumis ka Pireliga sõitnud. Olen sõitnud, jah. Ütleme, see on ka üks põhjuseid, miks ma olen Pireliga sõitnud, aga teises küljest mulle Pirel väga meeldib. Ta on nii-öelda, noh, see on järjekordselt väga siuksed pisinüansid, aga mulle meeldib just täpselt see, et Pirel on nagu hästi neutraalne raam, et ta on nii-öelda, kui me võrdleme nagu teiste raamidega, siis ta on kõrguselt on ta nagu keskmine, toimivused on ta täpselt siuke, et ta nagu ei jää raja külge kinni, samas ta ei ole ka liiga liberaam ja ta on siuke noh, hea harju keskmine ja ma ütleksin, et eriti mugav on ta kuskil väga heades pidamistingimustes, nagu näiteks oli ka lõpuks Bahreinis, et kui paljud kardid kipuvad minema noh, teatud jäikuste põhjustel ja nii edasi lähevad hüppama, siis näiteks Pireliga nailalt hüppama ei lähe. Aga aitas see sind ka, et oli sul selle raamiga niisugune lähem tutvus varasematest aastatest? Ma usun kindlasti, sellepärast, et esiteks on kujunenud välja mingisugused seaded, millega mul endale meeldib sõita. Me teame, enam vähem oleme katsetanud erinevates tingimustes, mida saab teha, mis mõjub hästi ja mis moodi nagu üldse käitub. Et ma arvan, et see kindlasti andis meile teatud eelise. Eeldades, et meie kuulajad ei ole kõik kardi nüanssidega väga kursis. No kardil ei ole vedrustust ja selline keskmine tossukulutaja võib siis küsida, et vedrustust ei ole, no mida asjade sa siis veel seadistate? No, muidugi need seadistamise võimalusi on tohutult palju, aga selles mõttes, et kõige lihtsamad asjad, kuna ei ole just täpselt vedrustus, siis nii-öelda kardi jäikust sa saad mõjutada teiste aspektidega, mitte siis vedrustusega, näiteks kui jäik on sul tagavõlja ja nii-öelda ka väga, väga suurt efekti omavad nii-öelda ka näiteks kardi kõrgus eest ja tagant, et siis ta ongi reaalselt, kui kõrgel on ta maast, et siis nii-öelda mitte amortide kõrgused. Ja muidugi, noh, mis ma tahan ise veel, olles ise ka kunagi sõitnud nende asjadega, siis näiteks üks
mis tundub täiesti arusaamatu kõrvalseisjale, istmetoed on väga oluline asi, mis määravad sõiduomadusi. On, tõepoolest ja ka seekord oli nii-öelda täiesti nagu lahkarvamusiga sõitjate seas, et kui sa vaatasid ka rivised, siis osad sõitsid, no et seal on nii-öelda nagu raami küljest tulevad istmetoed, mis on siis nagu tehase poolt juba nagu raami küljes ja siis on nii-öelda lisaistmetoed ja kes sõidab lisaistmetugedega, kes ei sõida, kellele kuidas meeldib ja see on ka täpselt see, et erinevatel raamidel need istmetugede lisamised ja äravõtmised mõjutavad nagu ka natuke erinevaid aspekte, et see on see jälle hästi peen mehaanika. Räägime nüüd sellest, kuidas sa sinna võistlusele läksid, sa võitsid Leedust selle pileti, see oli millalgi septembri kuus tõenäoliselt. Septembri alguse pole, jah. Mida sa ette kujutasid, et mis sul šansid võiksid seal olla? Ma kujutan ette, et noh, Euroopa sõitjaid, kes sinna tulevad, sa enamik ilmselt teada, aga noh, just TD2-s on, kust tulevad, Kanadast on kõvad sõitjad, Austraaliast, Uus-Meremaalt, Lõuna-Afrikast, noh, teine kord ka Brasiiliast. Tõepoolest, ütleme niimoodi, et kui tulla selle esimese küsimuse juurde tagasi, et mis moodi nagu mina sinna läksin, et kui tavaliselt on nagu olnud keskmiselt kas hea või siis isegi nagu väga hea kodune hooaeg ja näiteks 2021 õnnestus ka Euroopas teha paremaid tulemusi, siis nagu läksid teatud ootustega. Sel aastal ma ütleks, kuna nagu kodune hooaeg ei olnud kuigi hea ja pigem kesine, et siis ei olnud nagu erilisi ootusi, et lootsin muidugi, et jah, et see kord lähme jälle ja proovime ja teeme, aga otseselt ei olnud sellist tunnet, et noh, nüüd see aasta võiks olla see aasta, aga võibolla see just oligi hea, aga jah, ütleme, et sõitjates, kes seal koha peal on, et tegelikult Euroopa konkurents on ikkagi kõige kõvem, et ka vaatsin nii-öelda eelfinaalide finaalide ajal, et esikümnes ikkagi eelkõige mahuvad eurooplased ja siis seal oli jah, tõepoolest kanadakaid oli ka üksikuid lõunameeriklasi, kes etepoole sattuvad aegajalt, kvalifikatsioonis mahtus esigi kolme koguni israelane, nii et selles suhtes päris jah, ütleme, et põhiliselt on Euroopa, aga neid nii-öelda rahvusvahelisi nimesed ikka satub sinna. Mingid kohta sa endale eesmärgiks ei seatud või? No alati on eesmärgiks on olla parem, kui oled kunagi olnud varem, eks ole. Ja mis sulle enne varem oli või parem tulemus? Enne nii samuti ka Bahreinis 2021 aastal olin 13. Ja see oli ka täpselt niimoodi, et nagu vastupidistes oludes, et kuigi tuli mu parim tulemus tolle hetkel, siis tehniliselt ma arvan, et mul oli sellel aastal üks kõige kehvemaid nii-öelda tehnikaparke, mis ma olen nagu loosiga saanud sealt, et jube raske oli kvalifikatsioonis, kuidagi õnnestus läbi suruda end eelfinaalidesse, noh, ehk siis nii-öelda kvalifitseeruda üldse finaali ja finaalis õnnestus tõusta, kas ma võin valetada ka mingi 13 kohta äkki, et siis oli lihtsalt nii-öelda asjad sattusid õigel hetkel jälle nagu hästi kokku. No tänavu käis, mehaanika oli hoopis teistsugune, et juba algusest peale paistes, et läheks päris hästi. Oli küll, jah. Ütleme nüüd, et esimeses treenis just kui nagu midagi erilist välja joonistunud, aga teises treenis jah, ütleme, et läksime juba kohe nii-öelda, kuna ka mootorid on uued, mis meile kätte antakse, siis mõtlesime just, et saame äkki mootori natuke paremini sisse töötada, panime natukene nii-öelda kiirem ülega, noh, nii-öelda siis aeglasema ülekanda selles mõttes, et mootorile rohkem anda seda jõudu taha, et ta saab minna kõrgematesse pööretesse, natuke rohkem ennast kulutada, sisse töötada ja seda, puhtalt seda tehes me juba teises trennis olime kõige kiiremad. Aga pärast seda meil, jah ütleme, et testisime siia sinna, keskmiselt tulemused olid päris head, päris esiotsa ma ei kuulunud, aga näiteks viimase trenni eel meil üldse tekisid piduriprobleemid, nii et siis ma olin üldse päris tagaotsas, nii et kvalifikatsiooni minnes, aga ma ei teanud, mis seisus ma olen tegelikult. Kvalifikatsiooni tulemus oli sul milline? Oma gruppi võitsin ja kuna teine grupp oli kiirem, siis kokkuvõttes olin teine. No see on ju väga hea ja eelsõidud, ma kolmest eelsõidust ühe võitsid viimase, see oligi üleüldse kõikide klasside peale kõige viimane eelsõit, no selles mõttes kui eelsõidud lõppisid eestlastele väga hästi, aga ma vaatasin ühte, see oli vist teine eelsõit, kus sa ka alguses juhtisid ja siis vajusid lõpuks vist kas neljandaks ja noh, mulle jäi selline mulje, et algus oli nagu väga hea, aga kas siis oli rehvirõhk kõrge või mingi sellised väiksed detailid? Väiksed detailid ja tegelikult seal oli üldse selline omapära jälle, et hommikul käisime soojendussõidus. Meil olid juba eelmisest õhtust, noh, oligi eelmisel õhtul oli siis kvalifikatsiooni esimene eelsõit. Kui kvalifikatsiooni eel meil oli piduriprobleemid, niimoodi mul kadusid täiesti esipidurid ära. Ja kvalifikatsiooni me saime pidurid tagasi, kõik toimis õnneks, aga esipidurid lekkisid jätkuvalt. Siis sama juhtus ka õhtul eelsõidus, kuigi õnneks samamoodi tulemust oli kõik kokku ja pidurid ära ei kadunud. Siis hommikul, kui me käisime nii-öelda hommikuses soojendussõidus, siis mul pidurid ei olnud taaskord ees.
võigemini nad , et üks pool oli , teist poolt ei olnud ja siis see oli nagu väga etteaimamatu ja me olime väga palju käinud Pirelis sellega ja Pirel siis lõpuks otsustas , et hea küll , sa oled väga mitmendat korda juba siin , sa oled kiire ka , sa oled hea koha peal , vahetame sul kogu pidurisüsteemi ära , nii et ma tehniliselt läksin teise eelsõitu täiesti välja vahetatud pidurisüsteemiga , põhimõtteliselt kettad olid sisse töötamata , klossid olid sisse töötamata , nii et kindlasti oli seal nii-öelda oma harjumise efekt oli üks probleem , et esimeste ringide jooksul ma ei suutnud päris , no tegelikult oligi , et enne starti oli ainult pool ringi ja ütleme , kaks tugevamat pidurdust , et ega ma ei jõudnudki eriti nagu ära harjuda olukorraga . ja siis esimesed ringid põhiliselt läkski harjumise peale , pluss me olime tegelikult mitte läinud just trehvirõhuga kõrgeks , vaid tegelikult madalaks , et alguses võib-olla tõepoolest õnnestus põgeneda natuke rivi eest ära , sellepärast et oli noh , taga läks võidusõiduks ja start oli väga hea , lähe oli väga hea , aga reaalselt hakkas nagu kõik toimima ja mingisugune enesekindlus tekkis viimaste ringide juures alles . Lähme nüüd , hüppame kohe finaali juurde , et üks asi veel enne , kui me finaali juurde hüppame , vot sa mainisid ka siin , et hommikul , õhtul , seal tegelikult oli ju suur erinevus selles , et osad sõidud olidki päeval tavavalguses ja teine osa oli õhtul siis kunstvalguses . No valgus valguseks , aga kuidas see temperatuuri erinevus tunda andis ? Ei kandis ja ütleks niimoodi , et mulle isiklikult meeldisid õhtused sõidud rohkem , päeval läks ta ikkagi nii-öelda jõle palavaks ja mitte just nii-öelda siis ilma poolest ei olnud ebamugav , vaid rajatingimuste poolest , et oligi , et sul oli , kui noh , ka paljud trennid peeti õhtutel siis ja ka kvalifikatsioon näiteks langes pigem õhtusse , esimesed eelsõidud olid õhtul , siis põhifookus läks nii-öelda nagu õhtu ikkagi kiireks saamisele . ja siis , kui näiteks teine eelsõit oli ka päeval , siis oli täpselt see , et täpselt nagu ei kujutanud ette , et kas julgeb minna natuke madalamaks rõhuga , pigem võib-olla püsida samas , me läksime natuke madalamaks , ma pigem arvan , me lõikasime näppu , aga teisest küljest nii-öelda noh , stardikoht oli ju hea ja õnnestus kõik ikkagi enam finaaliks kogemus tuli ka , et kuhu sättida . Just , aga samas ka finaal , ütleme , et ta küll algas nii-öelda päikseloojangus , aga lõpuks ta ikkagi noh , nii-öelda õhk läks juba jahedaks ja ta nagu pigem rajale mõjus kogu aeg nagu , et niisugune õhtune nagu seisukord oli rohkem . no õhk läheb jahedamaks , mootorile meeldib see rohkem , et saab põlemise õhk on rohkem hapnikku ja jahutab ka paremini . absoluutselt , aga põhiline vahe oligi ilmselt see just nende rehvide toimivus ja kuidas sellega nagu paika panna esiteks rõhud ja teiseks ka nagu sõidu poole pealt , et väga palava ilmaga ta ikkagi hakkas nii-öelda , noh , kardimaailmas kasutatakse niisugust terminit nagu mätsima , et pigem tegi nagu sõitmise päris keeruliseks . Niisugune piiri peal hoidmine . just täpselt . räägime nüüd ikkagi siis lõpuks sellest , mitte väga lõpuks , aga järgmise punktina finaalist või , läksid teisest reast alguses Jakub Pesel , kes startis esireast , läks kohe teises kurvis juhtima ja noh , tundus , et kaobki eest ära . mingil hetkel mulle tundus , et see oli niisugune strateegiliselt õige hetk , kui sa tõusid teiseks . miks ta strateegiliselt õige tundus ? sellepärast , et sinu taga läks kohe siis hirmus võidusõit lahti , see tähendab , et hakkas , sinu selja taga tekkis tühi koht . kas sa ise tunnetasid seda olukorda ka samamoodi või oli see lihtsalt juhuste kokkulangemine ? Põhimõtteliselt ma tunnesin seda olukorda , sest et ma nägin ka , nii-öelda kui me stardisirgelt mööda sõitsime , siis seal oli suur ekraan , me nägime sealt ka natuke ringiaegasid , kes tuleb missuguste aegadega taga ja siis , kui nii-öelda kiired ajad , siis läheb lillaks , on ju , noh , kõige kiiremad ajad . ja siis ega ma nägin , et tegelikult kõige kiiremad mehed on meil alles selja taga . ja oligi niisugune hea hetk oli , et enne kui ma teiseks läksin , et niisugune ringike , kus ma võtsin nüüd rahulikult ja ma vaatasin , minu ees on mees , tahab nii-öelda minna Peeselile järgi ja tagant mul otseselt nagu seljas ei elatud , aga ma sain aru , et teise mehe nii-öelda tempo ei olnud päris see ja ma suutsin olla kiirem . ja siis ma tegin selle manöövri , ma nägin , et mul tagant tulevad kiiremad mehed peale , ma sain selle teha põhimõtteliselt ühes kõige aeglasemas rajakohas , ja ega see sellel mehel noh , paratamatult nii-öelda tekkis sealt see vahe minuga , et ma läksin talle vahele , ta kaotas natuke rütmi , ta natuke suri sinna nii-öelda aeglasesse kohta maha ja tagant tulid juba kiired peale ja tegelikult jah , see oli noh , teatud määral strateegiline , aga teatud määral ka juhtusid asjad kokku niimoodi , jah . no see oli hetk , kui 21 ringi oli kogu distants ja sealt oli umbes 2/3 oli veel sõita . Pieselega oli sul siis vahe , ma vaatasin nüüd ringitabelist , 0,7 sekundit sel hetkel . ja vaikselt-vaikselt hakkas see vähenema , et oli sul selline tunne ka , et võiks talle järele jõuda ? Oli küll , ütleme , et esimeste nii-öelda vabade ringide jooksul oli põhiline see , et tagant ei tuldaks peale jälle . Et siis nagu hoidsin pilku ikkagi selja taga , just siis nii-öelda noh , aeglaste kurvide järel , kui oli lihtne vaadata , aga siis , kui taga läks võidusõiduks ja suht kähku läks , siis see võttis ka endal nagu rohkem stressi maha ja siis ma sain aru , et
no nii, nüüd on aeg minna ja hakata Tšehile järele võtma, aga see vahe tuli väga aeglaselt maha ja ütleme, et ta ei olnud kordagi demotiveeriv sellepärast, et kogu aeg ma vaikselt tulin, kogu aeg ma surusin selle jaoks, et ma tulin, et ma tuleks, aga teises küljest ka, noh, et kogu aeg oli selline surumine, et natukene ma tundsin, et ma ikkagi lõpus tapsin ka refi omal ära liiga, et seda mulle ka kõrvalt ütlesid pärast mõned inimesed, kes nii-öelda terava silma kuskasid vaadata, et sa vist surusid üle mingil hetkel seal ja siis ma tunnistin, et jah, ei tegelikult küll. No vahe läks jah 0,7 pealt, läks 0,4 peale, siis püsis seal pikka aega, siis viimasel ringil, kas see oli nüüd Andis Pesel järele või sa läksid ise nüüd sellise viimase kaardi peale, et nüüd, kas nüüd või mitte kunagi? Eks ma ise muidugi hoidsin kõvasti pulssi peal, aga tegelikult Peesel oli selline olukord, et vahe oli no, 0,3 pluss natuke ja ega ta ei osanud nagu otseselt midagi ette võtta, et ta nagu vaatas selja taha kogu aeg ja siis mõtles, et kas nüüd minna katma, mitte minna katma ja siis ta sõitis selliseid väga tobedaid poolkatvaid jooni, mis nii-öelda ei oleks mind otseselt kuhugi tõrjunud, aga teises küljest ta nagu teadis, et ta igaks üks hoiab nagu mingi nurki kinni ja siis ta tegelikult lihtsalt poos ennast nii maha sellega ja kaotas rütmi, kaotas tempo, nii et ta viimased kurvid reaalselt pidi katma, aga ma arvan, et oleks olnud ka mingi 2-3 ringi rohkem, ega ma poleks selle arvelt varem ründama pääsenud. Noh, 0,4 sekundit võib tunduda nagu tohutult väike, aga noh, kardisõidus see on põhimõtteliselt selline vahe, et sealt rünnata ei õnnestu. Ega ei õnnestu, jah. Et lõpus ja siis, kui ta tõesti hakkas katma ja vahe tuli sinna niimoodi. No ütleme, et kui ma ka üle joone tulin Peeseliga koos, eks ole, siis mul oli vahe, ma olin tal otse selja taga, meil vahe oli 0,1 millegagi oli, jah, vahe. Põhimõtteliselt, et see oligi nagu sõiselt nagu ei olnud kardi vahet, aga kui panna nii-öelda need, mis oli 40-ndiku vahe, siis põhimõtteliselt see oli nagu 3 kardi pikkust vahet kogu aeg. Nagu me teame nüüd, kes veel ei tea, siis nüüd kohe saab teada, et sa said esikoha tänu sellele, et Piesel teenis 5 trahvi sekundit. Kas sa nägid seda olukorda, millega ta selle teenis? Stardis kuidagi millegagi, kas ta oli siis õigest koridorist väljas või mis seal täpselt see teema oli? Ta stardi ees sai ja kusjuures ma olin ise väga üllatunud stardi hetkel, et starti üldse lahti lasti, sellepärast, et nii esimeses stardi hetkel, no nii-öelda, et 2 starti prooviti meil anda, esimene kord otsustati starti ei anta, teisel korral anti start, mõlemal korral proovis Peesel olla siis liidrist eespool stardi joonel, kuna ta teiselt kohalt läks, oleks ta pidanud olema muidugi joonel taga. Ja teine kord lastigi lahti niimoodi, et Peesel oli juba, noh, varastaski stardist ja sellepärast ta lõnnestuski esimesse kurvi üldse esimeseks minna, et endal mul oli nagu hea plaan peas, et noh, et kolmas koht, liider võtab stardi, otse liidri järel, et ideaalis oleks nii-öelda esimese kurvi järel teine, aga reaalsus oli see, et ma olin esimeste kurvi järel 4-5. Aga sõidu keskel oskasid sa aimata ka, et tal võib sealt karistus tulla? Teada muidugi ei saanud seda, aga... Et teada ma ei saanud seda, ütleme niimoodi, et ma kogu selle tuhine juures muidugi suutsin ära unustada selle sõidu jooksul. Aga starti järel ma olin täiesti veendunud, et muidugi jah, Peesel saab karistada sellest, kui start niimoodi lahti lasti. Aga sõidu järel mulle pidi meelde tuletama, et Peesel tegi vale starti, siis ma olin nagu, jah, ei, muidugi oli, jah. Kui kaua nüüd sellega aega läks ja kuidas need sündmused edasi arenesed, et suudad sa nagu oma selliseid meeleolusid edastada, et mis siis edasi sai, kui sa olid seal finisheerinud? Ma olin tegelikult väga rahul, sellepärast, et noh, nii-öelda kogu aeg seal esiotsa lähedal olles, noh, muidugi tekis see tunne, et noh, tahaks poodiumil lõpetada, nii. See õnnestus ja tegelikult ma olin ju väga kiire, nii-öelda väga kiiresti ka liidrile lähenemas, see, et ma liidri kätte ei saanud, noh, see oli täpselt see, et ega, noh, tegin kõik, mis suutsin, päris kätte ei saanud. Ja siis lõpuks, kui sai maha tuldud, kaalumistelt läbi käidud, kõik oli korras, kart tehnilisse lükatud, siis mulle nii-öelda juba mehaanikud asjad tuletsid meelde, et soovisin muidugi õnne algselt ja siis tuletsid meelde, et tegelikult ju Peesel tegi vale stardi, et mine uuri korra selle kohta. Ja siis ma olin ise ka mõtlesin, et jah küll, ma lähen küsin kohtunike käest, et mis seis on. Kohtunikud põhimõtteliselt lehvitsid mulle juba ukse pealt ütlesid, et nad teavad juba, nad teavad kõike. Et rahu. Siis ma otsustasin, et okei, ma rohkem torkima ei lähe ja hakkasin tulemusi ootama. Ja siis kui Peeseli karistus tuli välja, siis oli selge, et mulle põhimõtteliselt juba tehnilises pargis sooviti õnne, et palju õnne maailmameistri. Kas sulle tundub, et Peesel ise ka teadis seda? Ma ei ole päris kindel, kas ta mäletas muidugi ka vahetult peale sõitu, aga päris kähku muutus ta päris nii-öelda, noh, nägu läks natuke pikaks ja päris tõsiseks muutus ja siis kui öelda, mina läksin juba otsima kohtunike, siis tema oli selle aja peale põhimõtteliselt samamoodi kohtunike poole juba teel, ta oli sinna kutsutud, nii et paraku jah, ta ilmselt sai päris kähku sellest teada, kui ta seda kohe ei mäletan.
tal ikkagi selles mõttes vedas, et te olite ju kahekesi sealt need võitlejate grupist nii kaugel ees ära ligi 5 sekundit, need see 5 sekundit trahvi, mis ta otsa sai, kukutas ta mitte teab kui kaugele, vaid kolmandaks, et ta ikkagi pjedestaalil jõudis, et kui me siin vaatasime mingisuguseid väiksemaid klasse, siis seal 5 sekundilise trahviga võis kukkuda kuskile 20. Kohale täiesti rahulikult. Ja isegi kui näiteks mõelda tagasi, et minimaks, kus siis Nikita Ljubimov lõpetas teisena, et seal samamoodi, et liider sai kuskil oli nii-öelda, noh, jälle läks kitsaks, toimus raja lõikamine viimasel ringil ja esimeselt kohalt kukuti, noh, reaalselt kas siis 10 või rohkem kohta. Et selles mõttes jah, et see on natuke nagu täiskasvanute klasside ja eriti vist teedekahe nagu eripära ka, et need vahed ikkagi tulevad pigem sõidu jooksul sisse. Et noh, see võib olla kinni sellest, et nii-öelda noh, kardimassid asjad on suuremad ja noh, nii-öelda kes suudab refi säästa, kes suudab strateegiliselt paremini läbi mõelda. Aga teises küljest ka see, et võib-olla see sõiduvahe nagu tuleb paremini välja natuke. No ma ei tea, kui palju sa vaatad näiteks motoringrada, aga motorataste ringrada sõidus ju Moto 3 on ju täpselt selline klass, kus ka põhimõtteliselt mulle väga meenutab mikro ja mini sõite, et on ka kogu aeg sõidetakse ühes pikas rivis 20 tükki on ühes rivis ja see kohtade muutmine käib noh, põhimõtteliselt igas kurvis, et see on umbes sama moodi käib, et noh, neil lihtsalt see, kuidas ma ütlen, et massi ja võimsuse suhe on massi kasuks nii palju, et seal ei saa midagi suurt teha, et võimsamate kartidega saab. Põhimõtteliselt jah. Ja mis on ka nagu Moto 3 samamoodi, et see nii-öelda tuules püsimine saab tohutu efekti, eks ole, väiksel mootorid ja nii edasi. Et, no, kardid on ju ka 125 mootoriga, aga ikkagi kui nii-öelda seniorid, juniorid ja eelkõige muidugi väiksed kardid, siis neil see tuule efekt on tohutu, siis TD2 on tegelikult see, et kui näiteks ma mäletan, kui ma senioriga sõitsin 2017 kvalifikatsiooni näiteks samamoodi Grand Finalil, siis no ei olnud võimalik sõita, kui sul oli 300 meetrine sirge, siis sa pidid sõitma tuules. Sa kohe kaotasid 20-ndiku sirgel ja ei olnud mitte midagi teha. Siis TD2-ga see kord, ma ei teanud, kas see on õige otsus, aga kvalifikatsiooni ma läksin sõitma täiesti üksi ja ma saaksin kindlasti oma aja kirja ja ma sõitsin täiesti ilma tuuleta täiesti üksi ja sõitsin kõige kiirema aja ja see on nagu põhimõtteliselt ainult TD2-ga võimalik Rotaxi sarjas. TD2 on üldse rotaksitest nagu selles mõttes erinev, et tal on ainsana on ju käigud, mida saab vahetada, jahkene küll on ainult 2 käiku, et seda tundub, et noh, mis see siis nüüd on nii väga, aga kui palju see reaalselt nagu sõitmises muudab, no lisaks veel esipidurid ka? See reaalselt ikkagi sõitmises muudab nii palju, et ta, noh, ta on sikkuine hea kombineeriv klass, et väga paljud ma olen näinud, et noh, et tulevad kas siis senior klassidest või siis just näiteks ka 6-käigulistest KZ-i kartidelt tullakse ja proovitakse ja ta on nagu emale kummale, et võib-olla, sa võid olla väga kiire, kui sa sõidad nii-öelda otseveolise, nii-öelda siis käikudeta kardi jooni ja sa võid olla ka väga kiire, kui sa sõidad rohkem nagu käikudega kardide jooni, et seal tuleb siukene hea kesktee leida, aga ta ikkagi annab, et ta annab võimaluse sõita neid nurki rohkem kinni, ta annab võimaluse ikkagi katta seda tagumist sõitjat palju nii-öelda planeeritumalt kui muidu. Ja ta annab selle võimaluse, et sa teed seda edukalt, et sa saad sellest kiirendusest minema ja sa suudad selle nii-öelda oma käikudega selle edu ära kasutada ikkagi ja see koht nii-öelda rajal, ma kujutan ette, et on TD2, see on nagu määravam, et kui senioris sõidetakse nii-öelda, minnaks ühte kurvi, toimub 2 möödasõitu, minnaks järgmisse kurvi, toimub jälle 2-3 möödasõitu selles samas pundis ja liider vahetub selle ringi jooksul 2-3 korda, näiteks ka visi 3-4 korda oli näiteks ka sellel korral Bahreinis. Finaali vaadates, siis TD2 pigem ikkagi on see, et nagu ka Peesel esimestel ringidel tõestas, et ta pani kõik uksed kinni, ta hoidis seda punti koos ja ta ootas, et tal selja taga läheb võidusõiduks ja ta suutiski ära hoida selle niimoodi. Rääkides nüüd veel mehaanikutest, sinu mehaanik Emil Sakmets on lätlane. Oli tõepoolest, mul tehniliselt ütleme niimoodi, mul oli 2 mehaanikut seal. No, isa oli teine ilmselt. Isa oli teine seekord, ja isa pole mul kunagi nii-öelda tahtnud otseselt seal Grand Finali jooksul siis nii-öelda nagu mehaanikutööd teha, et noh, et see on paralelt närviline, nagu ta ütles ka, kui me Euroopas kunagi käisime Saksamaal ja võitsime, siis ta ütles, et ega seal nii-öelda mehaanikutribunil ei olnud hea rahulik olla, et siis me oleme ikkagi Grand Finali laati mehaanikut otsinud ja Emils oli jah, et meil aasta lõpus, kui meil, noh, kuna mul isa korraldab, Ivar siis korraldab ka Eesti meistrivõistlusi kardispordis ja olen ise ka siis korraldustööga sama hästi seotud, siis tihti ei ole aega, et ise sõita ja korraldada ja samamoodi tal siis olla mehaanik. Ja siis oleme tihti pöördunud lätlaste poole, et lätlastel on päris palju nii-öelda inimesi, kes siis on kas ise sõitnud või tegutsenud igapäevaselt raja ääres ja siis ei ole praegusel hetkel võimalust või noh, nii-öelda siis hea meelega tuleks tööd tegema. Ja Emil sai samamoodi, ta oli sel aastal sõitis Nordikul võidu ja ta ka TD2 siis. Ja tal läks, ma arvan, et mis seal oli, 2 etapiga läksid, mõlemal etapil läksid vist mootorid nii-öelda kotti ära.
ja siis põhimõtteliselt hooaja lõpus ta otsustas, et ei ole enam mõtet ja siis me kutsusime, et aga tule aita meid ja niimoodi ta tegelikult tuligi meile ka MM-ile appi ja väga hea kooslus oli lõpuks. Emilsi isa Maaris Akmets on ju ka mehaanikuna aidanud sõitja maailmameistriks või Rotaxi finaali võitjaks, aga siis oli ka see sõitja ei olnud mitte lätlane, vaid oli leedulane Siimas Jodvirsis, nii et neil on ka niisugused perekonna traditsioonid. Seda nad ise naersid ka, et oleks ikka aeg, et nüüd kui 2013 sai siis nagu Marisse abiga siis leedulane maailmameistriks või siis nii-öelda maailmakarika võitjaks, siis sel aastal sai eestlane, et siis nad ikka arutsid oma vahel, et nagu õudsud kõva, et ta nii-öelda me kinkisime siis talle ka nii-öelda selle esivoolundi, mis on nii-öelda natuke nagu traditsioon võib-olla kardimaailmas, et siis nii-öelda mehaanik sai Maris kunagi sai nii-öelda leedulase esivoolundi ja siis lätlane sai nüüd meie esivoolundi ja siis nad kõrvuti vaatsid neid, et panid pildi ka sotsiaalmeediasse ja mõtlesid, et oleks ikka vaja, et üks oleks nagu lätlase oma ka. Perekonna traditsioonidest rääkides, sina oled nüüd ka kolmandat põlve kardisõitja, no Eestis väga palju neid ei ole, mõned ikka on, Ranno Kollas tuleb esinemisena meelde ja noh, tõenäoliselt on neid veel, mul praegu korraga ei meenud. No sul oli vist siis vältimatu, et sa kardiga sõitma hakkasid või kuidas? Peaaegu ütleme, et kuuendaks sünnipäevaks, mina mäletan, et sünnipäevaks, ma olen ka teisi jutte kuulnud, sain ma kardi ja siis sai vaikselt nii-öelda lihtsalt rajaääres hakatud käima. Alguses mul isegi see huvi vist nii suur nagu ei olnud, et me käisime korra proovimas ja pärast ma nii-öelda otseselt kohe küsima ei hakanud, aga siis ma vaikselt nagu hakkasin ise kõika, et jälle surkima, et võiks ikka nagu sõitma minna ja niimoodi. Ja 2007 ma tegin esimest korda võistlus ja tegelikult sealt maalt on see lihtsalt ainult kasvanud ja noh, päris kaugele toonud ka. Maailma karika võitja Rotax, siis noh, mida, nüüd on küsimus muidugi see, et mida siis nüüd edasi teha, et kas nagu Ben Cooper, et muud kui sõidad ja siis kui saad 32, siis kolid master sisse üle ja sõidad edasi või? Ben Cooper on neljakordne ju võitja juba. Ja, et sõidad ja võidad. Et... Just, mitte ta lihtsalt ei sõida, vaid ta ongi võidab põhimõtteliselt või kui ta alati ka ei võida, siis ta eesotsas on alati. Tõepoolest, et noh, ta noh, siuksed nii-öelda uskumatud nimesid on varemgi Rotaxis olnud, näiteks Cristiano Morgado samamoodi. Aga põhimõtteliselt jäätega Rotaxi nii-öelda maailma tipp on saavutatud, aga mulle Rotax nagu nii-öelda kogu sarjana ja kogu selle ideoloogiana väga, väga meeldib ja tehnikat on endal kodus muidugi nii palju ka, et midagi muud nagu ettevõtta on võib-olla natuke tobe või liiga suur investeering selles mõttes. Ja, aga mõtlesime ise ka arutasime natuke, et kuhu siis edasi või mida edasi teha. Aga. Siis mõtlesime, et ei ole nagu otseselt seda nii-öelda mingit tõestamisvajadust kuskil grand finaalil enam nagu otseselt ei ole, et nii-öelda mingit piletid taga ajama ainult selle pärast, et pääseda sinna ja jälle proovida. Ei ole nagu otsest mõtet, et võib-olla saabki rohkem nii-öelda valida oma soovi järgi, et kus sõita või kus on kõva konkurents ja kus oleks nagu äge võidelda, et eks me vaata täpselt, kuidas järgi. Kas Rotaxis seda ei ole, et tiitlikaitsid automaatselt peale lastakse? Ei ole. Ja ma mäletan oli ka, et näiteks eelmisel aastal, kui oli Portimaos oli grand finaal, siis 2021 aasta võitja Bahreinist oli Martin van Leeuwen ja 2022 ta peale ei saanud, sellepärast, et ta ei saanud piletit. Et ta veel, ma mäletan, viimastel võistlustel kuskil on nii-öelda need viimaste piletid ja šansid on kuskil nii-öelda Golden Trophy ja siuksed sõidud ja ta oli väga lähedal, aga maailmameister ei saanud piletit ja ei saanud tiitlik kaitsma minna. No, sa oled sõitnud KZ-iga ka ja sa oled otseveolistega sõitnud, et kuidas sa võrdleksid, noh selge see, et KZ on võimsam, ta on kiirem üldse, et FIA klassid võrreldes, FIA tsiki klassid võrreldes Rotaxiga, need on kiiremad, aga kui me nüüd vaatame kardisõitu kui ettevalmistust nii-öelda päris autospordiks, siis minule tundub, et sisulist vahet seal ikkagi lõpeks ei ole. Sisulist vahet ei ole tõepoolest, ma arvan, et kui nii-öelda lähtuda sellest, et ma tahan kuskile niikuni edasi liikuda, kui muidugi nii-öelda eesmärgiks ei ole näiteks vormel, kus nii-öelda noh, vormeli igasugused akadeemiad ju täna koguvad omale just siis Zigfia kaudu omale akadeemiasse inimesi ja sõitjaid ja siis sealt kaudu, kui noh, saavutatakse tiitleid ja edu ja siis sealt kaudu nad liiguvad ka edasi. Et see nii-öelda hüppelava on muidugi Zigfial hästi tehtud, aga teises küljest jääd, kui nii-öelda niikuni on plaan minna sõitma edasi, siis sõita millist klassi tahad, ega vahet ei ole ja et kõik annab nii-öelda selle sarnase pagasi ikkagi, et karti õpid nii või naa tundma. No vaadates, oles ise TD2-ga sõitnud ja oles vaadanud neid sõitjad, kes on seal päris maailma tippus olnud, siis mulle tundub, et pärast TD2 ei ole ükski asja enam liiga hirmus, et võid, ma ei tea, GT3 peale, paugu pealt minna või isegi LMP2 peale. Täitsa võimalik, ütleme niimoodi, ma ise ei ole tegelikult suurde autosse sattunud, on üksikuid nii-öelda tutvuste kaudu mingisuguse pakkumisi olnud, aga samamoodi nagu ma tean, et näiteks sel aastal oli grand finaali puhul, või grand finaali anti siis juniori ja seniorile, anti võitjatele siis nii-öelda F4 testid, testipäevad.
ja seda varem pole olnud, see oli esmakordne, selles suhtes nagu väga hea hüppe lava järjekordselt ja just mõtlesime, et nagu ta TD2 ei antud, eks ole, aga TD2 on ka nagu keskmiselt natuke vanemad sõitjad alati olnud ja ma ise mõtlesin ka, et aga nagu, et ma olen 23, et nii-öelda mis F4 või iganes nii-öelda akadeemia oleks üldse huvitatud sellisest nii-öelda nagu vanuses inimesest juba, aga ei, mul isiklikult ei ole nagu olnud kunagi eesmärki kuskil sealt edasi liikuda, et nagu kardimaailmal on olnud siukene alati nagu kõige tihedam ja kõige huvitavam nii-öelda spordiala minu jaoks ja ma olen nii-öelda nüüd ma olen seal, kus ma olen soovinud olla nagu juba noores peale ja selles suhtes ma olen väga rahul. Formel 1 ei ole tõesti unistanud kunagi? Ei, no muidugi unistanud sellises nii-öelda võtmes, et noh, et mõtle kui on ju, aga realistlikult ei ole nagu kunagi mõelnud selle peale, et läheks ja teeks, sest et noh, on meil eestlasi siis F1 sattunud. No ligidusse ikka on, jalg on ukse vahel ikka päris mitmel olnud. Nii et ega ei saa öelda, et ei ole sattunud. Aga jälle, kui me vaatame nagu seost kaardiga, siis no, ei Jüri Vipsi ega Kevin Kurust ei seganud, et nad Rotaxiga sõitsid ja Tsiki klassi ei sõitnud. Ja mõlemad ju põhimõtteliselt tegid samasuguse liigutuse, mis tundub, et ongi praegusel ajal, kui sa tahadki Formel 1 jõuda, siis pärast juniori klassi üks kõik, kas see on siis Oka junior või on ta Rotax junior või X30 junior, siis kohe juhti Formel 4 ja edasi. Muidu raiskad aega. Jah, et tuleb noorena peale hakata sellega, kui see nii-öelda siht tuleb varakult paika seada ja tulebki jah, juba noorena suuri tulemusi teha. Mõtleks minu jaoks oli see nii-öelda arenguperiood oli ka pigem pikem, et kui ma olin junior klassides, siis ma olin maksimum käinud Eesti medalitel. Ja nii-öelda mul edu alles tuli siis nii-öelda jaaga koos ja või ilmselt siis kogemuse ja kõige muuga ka, et senior klassides alles. Kas sind juniori klassis kaal ei seganud? Ma olin küllalt varajas arenguga ja sain tõesti, nagu junior klassis olin juba päris pikk, noh nagu praegugi. Aga ei, ma tehniliselt mahun ka täna vist hädaga juniori kaalu. Ma vist juniori kaalu enam ei mahu, aga ma mäletan, ma sõitsin ka sel aastal, kui me käisime Laitse uut rada testimas seal osade tuttavate sõitjatega ja siis koolitasin seal ka mõndasid ja siis mul pakuti ka, et istu korra juniori rooli ja siis sõitsin ka ja siis noh, napilt olin juniori poisist kiirem ja siis just arutsime seal, et mis kaalus tema oli, mis kaalus mina olin ja siis me saime aru, et noh, et ma olin siukene ilmselt 5 kilo umbes ülekaalus kogu sellest nii-öelda komplektist, mis seal oleks pidanud olema. Ja 5 kilo on päris palju, junioril on palju, 160 või palju tal see? Senior on täna 165, kus juures ma ei mäletagi, mis see juniori kaal on täna, äkki on 155, äkki ma kõtan. No ja seal see 5 kilo on tegelikult väga, väga suur vahe, sest kui sõitjad ikkagi siin teinekord arutavad, et peaks külgedelt kleepsud kardil maha võtma. No mõtleks, et see on muidugi omamoodi ekstreemsus, jah, aga põhimõtteliselt jah, et eks ta, no ma olen siin ka proovinud ja testinud ja tegelikult olin ka ma Grand Finaali esimese treeningu järel, me siis nagu ka saime ju nii-öelda kaalud koha pealt ja siis nii-öelda pidid oma teadmiste järgi panema ennast kaalu ja kunagi ei tea täpselt, mis see koha pealne kaal ka näitab ja esimesest treenist, kus ma olin oma gruppi mis esikümnes ei mahtunud, mingi 13 või midagi sõikest oli, siis tulin kaalumisele ja vaatsin, et nii-öelda meie miinimumkaal oli 175 kilo, ma olin 180 kilo. Nii et järgmisse trenni, kus ma juba võitsin, siis ma võtsin ka 5 kilo maha. Vaadates nüüd tuleviku, siis suure auto peale minekut plaani sul ei ole, et kavatsed kardiga edasi tegeleda. Ma just rõhutan sõna tegelema, mitte ilmtingimata ainult sõitmisega ei piirdu. Ei tegelema selles suhtes, et olen nii-öelda ka ise kokku pannud siin teatud määral kardi nii-öelda, kuidas sööda, arenguplatformi. kartletics.com võib ka internetist otsida ja põhimõtteliselt jah, et ka sel aastal sain nii-öelda juba natuke teha nii-öelda ka juhendamise tööd ja ongi noh, ta on eelkõige suunatud kardisportlast arengule ja kuna ma ta panin ta veebiplatformina ka püsti, siis tegelikult on ta nii-öelda kõigile saadaval üks kõik, kus kohas sa oled, et muidugi saab osta ka nii-öelda kohapealset rajaäärset juhendamist, aga ta võimaldab ka kaugustest õppida radasid ja erinevaid tehnikaid. Kuidas su mehaanikuoskused endal on? Ütleme nüüd, et saab hakkama, kõige parem ei ole, tunnistan üles, et nii-öelda kas nii-öelda Emilsi tasemel oleks õnnestunud päris esineda mehaanikuna Grand Finaalil, ma kahtlen, aga ei selles suhtes, kui on nagu nii-öelda koos mentorite ja koos tuttavad inimestega on väga lihtne alati, nagu ka Emilsil oli tegelikult mul isaga koos nagu noh, täpselt saigi koostööd tehtud ja et nii-öelda, noh, et isa poolt tuli nii-öelda siis selgemad juhised ja juhtnöörid, mida teha ja nii-öelda rakenduslikult oskas ta enamust asjadega hakkama saada, nii et no see on nagu suures autospordis, et on inseneri on mehaanik, et ülesanded on tegelikult ära jagatud, et vastu pidi, et nad ei sega, vaid üksteist teiendavad. Just täpselt niimoodi, jah.
Kas sa noortel poistel mehaanikuks kuskil võistlustel ise oled käinud või? Ei ole, kusjuures, ei ole käinud, aga üldiselt on ka see selle taha jäänud, et kogu aeg, nii palju kui ma viimase, ütleme 15 aasta jooksul mäletan, siis aga kui ma raja äärde satun, siis ma satun sinna võidusõitma, et üldiselt ei olegi sattunud niimoodi, et oleks sellest nagu vaba hetke võistlust ajal ka, et minna kuskile mehaanikuks või niimoodi, et kõik on ikkagi eelkõige põhinenud enda sõidul. Ja. Räägime konkreetsemalt nüüd tulevast aastast, et praegu on... Kaua sa nüüd oled? Kaks nädalat oled olnud võitja või? Maailmameister nii öelda. Nüüd siis jah, pühapäeval saab kaks nädalat vist. On sul tulevaks aastaks ka mingisugused konkreetsemaid plaane või on praegu ikka see seis, et vaatame? No teatud plaanid on. Ütleme, esialgne plaan on kindlasti veebruari lõpupoole siis hakata Euroopa poole seadma ennast. Et see oli, ma olin natuke nüüd pange panna, aga kuskil märtsi alguses või veebruari lõpus oli seal nii-öelda esimene plaan oleks sõita Itaalias eesolus suure tõenäosusega siis nii-öelda Kesk-Euroopa esimest etappi rotaksioma ja siis sealt otse edasi minna, noh, seal ainult 1000 kilometrit nii-öelda vahet siis, kui juba on Euroopasse mindud. Et ainult 1000 kilometrit vahet siis Campillosega, mis on Hispaanias, siis on Rotax Winter Cup, kus ma olen varem ka poodiumil olnud kaks aastat tagasi siis. Et proovime äkki saame ka sammu kõrgemale veel. Winter Cupilt sealt saab ka otse maailma finaali pääsme. Seal on jah, võitjatele on olnud üldiselt piletid siis grand finaali ka. Ja, see ei oleks ju paha, et keset talve juba oleks maailma finaali pääse taskus. Absoluutselt, jälle nii-öelda avaks rohkem nii-öelda kogu seda kalendrit kogu järgmise aasta osas. Et muidu me oleme mõelnud, jah, et natuke sõita rohkem Euroopas, et selle aastal väga aega ei olnud, et oli suhteliselt nii-öelda kodukeskne see kogu kalender. Aga mõtlesime, jah, et õnnestub ehkki kaasa sõita nii-öelda Rotax Euro ja siis võib-olla mõni sõit siin seal, näiteks Rotax International Trophy, mis on siis suvel Prantsusmaal. Ja. Aga nii-öelda täpsemat konkreetselt plaani ei ole veel paika seatud. Ja. Selge, aitäh Ragnar Veerus, et sa leidsid aega tulla motoorse rahutuse saatesse, võib öelda, ütleme siis mitteametliku maailmameistrina, aga fakt on see, et maailma kiirema Rotaxi sõitjana. Soovime sulle järgmist hooaega edu sellel hooajal ja ega midagi, veel kord aitäh ja kõigile kuulajatele head aasta lõppu. Mina väga tänan ja soovin ka kõigile kuulajatele head aasta lõppu, aitäh!